Inataban kan 25 anyos sa si Angela May kang Barangay Pinarik, Legazpi City. Ang pagpasiring sa SM City Legazpi kasubong aga. May medical mission kaya napig-opresir digdi ang SM Foundation. Sabi niya, magayon ining pagkakataon na mapacheck upan niya ang sa iyang duwang saday pang-aki. Kaya naman nagdesidirda ng gad siyang magpasiring sa venue. Dakulaon pong tabang, dakulaon pong pasalamat po sa SM Legazpi po. Sa orgulyo pong ini na matawan po kami kay mga libreng bulong, libreng benepisyo para sa mga akimi. Lalo na po importante yun po sa muyang ina na matawan ki maray na bulong ang mga akimi, pati po vitamina po para sa inda, para sa indang salud po, para po sa indang pagdakula po. Siring ni Angela May, hinuan naman ni Nanay Marieta kang Barangay Bitaan ng pagkakataon na maikonsulta man sa eksperto ang sa iyong mga pigmamati na sa hawak. Huli man kaya sa kakapusan sa budget, bihira man da siyang magpa-check up. Kulog man lang kilawas, ngalay. Siyempre naglalaba, nag-iro sa araw. Ayun man lang. Apwera sa medical mission, nagkaigwa man digdining dental mission. May mga libre man na pigtaong bulong ang nasabing foundation. Taon-taon na nindaining aktibidad. Ngunya na taon, 500 na individual ang nabinipisyarang kaini. May temang aktibidad, nagamot para sa kapwa, o beto kaning makatabang sa publiko, urog na itong kapos sa pinansyal na aspeto. We go all over the country to conduct medical missions kung saan merong mall si SM, BDO and SM malls. For this one, sinabay natin na yung may mayon problem tayo kung may mga mangangailangan ng X-ray for the inhalation, something ng fumes na yon, we're here. Available na may X-ray mobile clinic natin dyan. Nakatabang man kang SM Foundation, ang PNP, Philippine Navy, Philippine Air Force, Philippine Army, asin BJMP sa nasabing aktibidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal